Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnore cúkuriya. Aijja roibar 19 tarík, 10 mac, 2025 or hóboror surhi. Goto háliya Bangladecór Shahjalal Airport or mazé uin dóijje dé yíanor hóbor. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkan State or bútore dinottú dine lorai ókkol gorí aiyér dé yíanor hóbor. Indiyar hókumotor torfóttu bair decór manúic ókkolore operecon solai dóri dóri ziyólot bondi gorí rakédde edde zulum ottásar ókkol gorédde yíanor hóbor. Bormar rajdán accíl dé Yangonot mazé busolbanor zoriya becá-becí manúic ókkol luksanor hálotot mazé fori giyói dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goto háliya Bangladecór Shahjalal hóde airport yíanot 2 baze lóti cúru gorí uin dóijje dé íbat becá-becí malamal ókkol luksan óiye dé yíanor fúañtiyane aró endilla Bangladecót dinottú dine uinor musibot ókkol bari aiyér dé yíanor zoriya endilla Bangladecí manúic ókkole becá-becí ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ziín uin dórer iín honó ducmoni ar hontú dórer yíanore aijjó foijjonto tarár torfóttu becá-becí tuadde yíanor fúañtiyane aró endilla goto hoyek dinor bútore yó Citagongot mazé uin dóriyore becá-becí malamal edde ar kuthá-hathí ókkol luksan óiye dé yíanor fúañtiyane aró endilla zibá goto háliya Shahjalal Airport or mazé uin dóijje éçe endilla uin nifáde fulic ókkol dui tin zon ar pablik manúic hoyek zon zohóm faiyé dé yíano Bangladecí endilla Jomuna TV r riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Bangladec riport. Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye Rohingya zatir azadire edde raitore muúmikká Bormar zalem hókumotor torfóttu faibolla bóli Arkan State or bútore zalem Mog bagir loiyóre dinottú dine lorai ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyane aró endilla Mondo elakat mazé Rohingyar bútottún dhoilla dhoilla zalem Mog bagi ókkolore dalali gorédde endilla zuún manúic asé íinore ARSA r torfóttun muúmikká ekcon loiyóre zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ehónor thaimot mazé zibá goto hoyek dinor bútore Háfez Yasinore zalem Mog bagir átot mazé Rohingyar torfóttu dalali goríyore dóra diyé dé yíanor zoriya Háfez Yasinor bouwor torfóttun onlainot mazé becá-becí ferecani zahér goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ARSA loiyóre endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre ehónor thaimot mazé Mondo elakat becá-becí lorai ar mukabela ókkol soledde yíano zana giyé. Aró endilla muúmikká Arkan State or bútore endilla dhoilla dhoilla hámela ókkol solile yó endilla Arkan State ore zetodin fán Rohingya zatire azadi no de etodin fán ARSA r torfóttu muúmikká zalem Mog bagi loiyóre lorai ar fait gorí zaibou bóli hoiyé dé yíano ARSA r torfóttu elan goijjé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r riport. Indiyar Prime Minister Modir hókumotor Home Minister Amit Shah hoóde íbar torfóttu Indiyar bútore oinno oinno decóitta manúic ókkol bekanuni bocobac gorédde éndilla Rohingyare edde Bangladeshi manúic ókkolore Indiyar hókumotor torfóttu operecon solaiyóre dóri dóri zeikka mone hoó íkka foóñsai dibo buliyó Indiyar hókumotor Home Minister Amit Shah hoóde íbar torfóttu elan gorí diyé dé yíano zana giyé. Aró éndilla Bormar Arkan state or bútottu Rohingya ókkolore zalem military council e ar zulum ottasar ókkol gorónor zoriya Bangladec Cox's Bazar kemp ot mazé foóñiccé dé éndilla Rohingya refugee ókkolor bútottu Bangladecóttu Indiyar border ore cross gorí Indiyar bútore táke dé éndilla Rohingya ókkolottu UN card tákonor baade yó Indiyar hókumotor fulic ókkolor torfóttu dóri dóri ziyólot bondi gorí rakíyore beca beci toziya ókkol dedde edde éndilla maiyafuain ókkolore zulum ottasar ókkol gorér buli hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró éndilla Rohingyar uore insaniyotor hókolla ham gorédde UN edde dec bidecót asé dé manúic ókkolore Indiyar ziyólor bútore zulumor cíkarot mazé fori asé dé éndilla Rohingya ókkolore ziyólottu basai loibolla buli UN or hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Indiya ziyólor riport. Bormar rajdháni accíl dé Yangonot mazé goto háliya raitor thaimot Yangonot edde Onsingot aró oinno oinno zaga ókkolot mazé kudurotir torfóttu zobordos búsal bónor zoriya beca beci manúic ókkol raitor hálotot mazé jan basaibólla buli rastat edde oinno oinno baire háli zaga ókkolot mazé fori asé dé yíanor fúañtiyane aró éndilla ehónor thaimot mazé Bormar zalem military council or dhái ókkole decóitta manúic ókkolor uore hámela soladde edde éndilla gór-duar ókkol furai diya barái féladde yíanor zoriya beca beci decóitta manúic ókkol éndilla besáhara ói zargói dé yíanor fúañtiyane aró éndilla ehónor thaimot mazé military council or dhái loi NUG PDF loi edde éndilla aró oinno oinno hátiyar dóijje dé dhái ókkol loi larái gorédde íbat mazé military council or torfóttu 75 zonor uore foijjonto military ókkol mara háiye dé edde aró éndilla kessú kessú military ókkol KNU hoóde íbar hañsé surrender ói giyé dé edde beca beci military ókkol lussano óiye hoódde yíanore Bormar Narinjara midiyat mazé leikké dé muzain zana giyé. Yían óiye dé Borma búsalor riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share goróya, onorá biyággulúngoré Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.